Veel üks imeline ehitis, millega kobras hakkama saab, on kuhil pesad. Nendes nad elavad ja kasvatavad oma järglasi. Tavaline kuhilpesa kõrgus on kuni paar meetrit ja 7-8 meetrit läbimõõtu. Aga samas teatakse näiteks, et Ameerikas on olnud kuhilpesa, mille kõrgus oli 13 meetrit. Et see on tõeline kobraste linnak. Kobras on väga imeline ehitaja, kuid ühte asja ta tõesti ei oska. Ta ei oska lammutada seda, mida ta ehitanud on. Ehituseks kobras kasutab ainult seda materjali, mida ei kõlba süüa. Kas see materjal on juba varasem ära kooritud söögiks või ta ei ole nende jaoks söödav. Nii et kobras on väga tark, toitu ei raiska nagu inimene.